Allah Taala yang berhubungan dengan azali, yaitu emang kana ata nyan. Dan pendapat yang kedua, qada Allah Taala adalah ilmu Allah Taala yang berhubungan dengan maklum yang kana pih bak azali, emang cit kana ata nyan hana permulaan jih, nyan tergolong ke dalam qadim. Pakon geupeugah nyan qadim? Dikarenakan nyan lah saboh sifat daripada sifat Allah Taala, yaitu adakala jih iradah. Iradah dan ilmu merupakan sifat daripada salah saboh daripada sifat daripada sifat-sifat Allah Taala. Maka han jeuet tapeugah meunyoe iradah dan ilmu nyoe hadis barô na Allah Taala. Pakon meunyoe tapeugah lagèe nyan, Allah Taala bersifat dengan sifat manusia. Lagèe contoh tapeugah meunyoe iradah ataupun ilmu nyan bak manusia. Iradah dan ilmu manusia beda ngon iradah dan ilmu bak Allah Taala. Tanyoe tapeugöt kueh bolu, tapi tanyoe nak peugöt rumoh. Meunyoe tapeugöt rumoh, nyan na keuheundak teuh, beuna kuasa teuh, beu-udép teuh, beucarông teuh, beutateupeue kiban cara aspek peugöt rumoh nyan, mandum kriteria jih peureulèe nyan beda keuheundak tanyoe manusia, tapi beda dengan keuheundak Allah Taala. Meunan cit ilmu tanyoe manusia beda dengan ilmu bak Allah Taala. Allah Taala geuteupeue nyang wajéb, geuteupeue nyang mustahil, nyang jaiz bak droeneuh, dan geuteupeue teuntang nyang likot, nyang sekarang dan nyang akan datang. Beda ngon ilmu bak manusia. Ilmu manusia hanya terbatas untuk uroe nyoe dan uroe datang hana teupeue nyoe. Meunyoe likot emang ka teupeue, emang ka lheueh teujadi. Dan hai taingat pih mandum-mandum nyan cuma tateupeue seukilas mantong. Nyan beda iradah dan ilmu bak Allah Taala dan bak manusia. Maka nyang kheun qada, adakala qada dalam arti kata nyan iradah ataupun ilmu, nyan geupeunan dengan qadim. Dan qadar, qadar pakon geukheun hadis. Nah, berbeda dengan qada karena ijad, menjadikan, nyoe ijad dan menjadikan, yaitu Allah Taala nyoe baru geupeujeuet, phon jih hana baru geujeuet, sigam nyan phon hana lahé, hana jih lam bumoe nyoe, teuk jih kana, nyan geupeunan dengan hadis. Nyan ban. Nyan karena ijad nyan merupakan salah saboh takluk daripada kudrah. Kon kudrah daripada, kon kudrah, nyoe kudrah sifat Allah Taala, tapi nyoe takluk, salah saboh takluk daripada takluk-takluk kudrah. Maka takluk-takluk kudrah nyan geupeunan dengan hadis. Pakon geupeunan dengan hadis? Karena beuna kudrah Allah Taala baru na takluk-takluk jih. Ho man takluk kudrah nyan, yaitu kepada segala yang mungkin. Sekian.